Soudain, l'un d'eux s'est mis à chanter, d'une voix à peine audible. Une chanson dont l'air m'est familier, mais dont je ne comprends pas les paroles. Peut-être sont-elles étrangères à l'univers des mots. C'était comme s'il tirait de sa poche, pour le partager, un morceau de pain émietté. Les autres, aussitôt, se joignirent à lui. Quand l'un s'arrêtait, un autre reprenait le chant simple, monotone, ininterrompu, et leur voix s'enflait peu à peu. Ils chantaient pour exister, avec passion, au nom de la vie, en exhibant le peu qu'ils possédaient encore. Leur enfance brilla un instant dans leurs yeux, avec un éclat qui gardait, en dépit de tout, sa force et sa pureté. Ils avaient allumé la dernière bougie de leur résistance, grâce à ce chant tout simple qui s'était enflammé et qui brûlait dans les ténèbres, prolongé, insaisissable, interminable, magique. Il provenait du lieu le plus désert de ce monde qu'ils connaissaient à peine. Il émanait d'un cœur arraché à la glace avec des tenailles. Et il s'amplifiait, renaissait en toutes choses et faisait ressurgir le ciel parmi les pierres. Il se propageait, dense et tiède, gagnait tous les cœurs en partance qu'il emplissait de la langueur du soir et emportait au loin. Dans un amour de la vie où il n'y avait ni bonheur ni espoir, dans un élan d'amour sans objet défini. Il ne cessait de prendre de l'ampleur, il s'élevait en même temps que tous ceux qui l'entendaient. Il passait de l'autre côté du couchant, cette ligne jaune à l'horizon. En fait, il prenait son essor vers le lieu d'où on l'appelait, vers un cœur sans maître, un cœur errant, dans les profondeurs du ciel, suivant un chemin où tous se perdaient, comme une étoile glisse vers sa nuit. Ce cœur que je percevais confusément était là tout près de moi, devant ma porte, à portée de mes regards. De plus en plus proche, réel, profond et familier. Et j'entendis soudain le chant de l'homme, désemparé et somptueux, ce chant que nous connaissons tous, sans pouvoir y déceler notre propre voix. À cet instant-là, glissant entre les doigts de la vie, je tombai au milieu du V, du I et du E, qui, séparément, ne signifient rien. Je me scindai en fragments qui ne pourront plus s'assembler ni s'accorder. Je partis vers des mois lointains, perdus et sourds. Je ne sortirai plus jamais du bâtiment de pierre. Un gardien menait aux toilettes de jeunes pickpockets, voleurs de voitures, trafiquants, petits délinquants de moins de 18 ans à qui l'on venait d'administrer la bastonnade. L'un d'eux avait soudain commencé à chanter dans une langue qui m'était inconnue, et les autres s'étaient joints à lui. Leur voix s'était élevée peu à peu, puis, soudain, elle s'était tue. Comme ils étaient apparus, ils avaient disparu dans les profondeurs ténébreuses des couloirs, parmi les murs nus, les pierres, les fils de fer barbelés plus hauts que des hommes. Ils s'étaient perdus dans l'éternité. Cœur de jeunes ombres qui m'a fait don de ce chant magique que j'entends encore.